kisapan ama hangke ko horo tep ka bisi khogni ajuro ka mugdri paya phunglo doi pasing mia samung khibi bang nong ma kharu ta bor bi namas kolgi ma tonga bahang kana tabo ok sai ma ko kisapan da khorang pa aya paya ko khaya Muka Haya Sawo Sasa Tahu tak selori rok dah maka Aku lagi Bulan citi selori maka na Lako Uje nono biti dah mana apa tadi suci Aku abu busika Mai rok saya zaman tabo Mai rok saya zaman Ka Aku Bucia Aya Tabo bahayang tongin sorry Aku kuluk kaya Kunjuk kena ya Kaya Kisapan kekena saya korang kekena An korang kekena An korang kekena kisapan na Kenal ya Aya Gakazan tahu te bohok sang ang narok no sana naimen ke odai no sing bin nogo tahu baike duber phake bono gago ta kaisa nogo tlangi tone khorkse borok aran charwa aran muthu abakin tone na engke nana no khosga tong norok no tasingo phunuka osga current kirin bagai tabuk o bill riani bagai current tan tomon bagai bisingo current kirin bagai hor hang tok khanor no tasing phunumani engke chal tong hangke te kaham ke phunung mang khamo engke nana bai dor norok no malai kha tabuk dai ni obostha bahai borok no puliao osga nana no tono tike saw hangke dainyo tonu abo hangke bini bai orchona ni bin bai na borok bukhuk norok khormin belena sing khormin obok okra orchana bin bai engke orchana ke pori tongoi bobo busabuti ganang no ta buma bu pha hamya khorom noi tabu bin babu hangke duita mokol nugya engke buma hangke bisna kalaimani tasing norok no je phunungman puilawa belai balok jak get bini logi songno tuboi te busa tuboi ne mobu phano nai tong phoi no khibina Sunta aba mah nyanga bawa mokol nugya hingga mo karo tanu no shibedaro ngoyang thang to ya oku ya ante kya ngeke ko nyop salong na ngo pori na ni batashi bo barat ngo yung ga baran dawro honang ampu suri ma yang uta hingke narok se tabu nin ku gisongno pori na ni bong no nok bara rog rang ro honang pori nan college pori tong na college pori tong ne abno nin ku ginyo busal nga nango gang ki yango nin babu ama hamya borong no bot subana nang na bong nom nang nang kake hingke narok ni busa khorok busuk tong an busa ka mas busa khorok sa chikon sa tubo yang kisa phungchi dibin busa na abo kha orchon kuning ya tong kuning abo hangke orchona ni bin bai ni busa hingke borok busa kulunyo tubo nai buma bu phano nai tongo obosi busa asol busa hangke obo haisi buma bu pha hamyang purbo yakari klangya khibi tonya naya khe sak nang khe tonya oborok se soi soi busa kulunyo tubo nai busanyo tuboi no kaham no khibi kaboi ta buma bu phano hamya no nai tong phayo tai bahana jegno porinan bagai chubai tongo obono soi borok ni bokha ge tinias gawa sar business borok no rang roham nang bong yagon duiklong chinai 1500 sar business borok no rang 1500 ano ruidi ni rohormani ang norok no bon photo bu phono gi wan sar business ni obo hangke borok no kise sadi hne sar business bono 1500 ri rohormani or 1500 tong do hingke aro tongo obo borok no rohormani obo blanket obo bo khologi phunungli obo kha bina mano chumdi hingke te kese tongo
obo bo borong rohman obo kha bin amano sumdi omo kha bin babano sumdi ni borong no duita ridi ni rohorman tong ka sar bije song sar captain tai sar somar borok khorok ta miliwai ano prai 30 ta blanket aba hayani dugano supongri phaika engka abo kri rok no jara kesangi ma thunai kaham ke ma thuya rok no bagai di ni borok ri rohormani engka ang tabuk obo borok no riklang thangka tai bad baki do bag jangnai tongkho ke video sarogi rumani pore engka angke khoroksa borok ano kol khai hoka engka borok no chuba kha bising prai bithi ro phaika busrong ro phaika ni cha bithi ingke ajaga bithi tutar 50,000 tongo ingke bo 50,000 ni 50,000 nale ya 5,000 nale tai 45,000 phiri kata borok sungno khairu jagani borok no pula sing ang bithi ti sapaiman pore bithi sarman pore khoroksa borok ano kol khai hoka borok nang chuba nai ka bithi kwbangma borok no 50,000 ni hai moton borok no phiri nai ingke ang thang bo nai tongnai ni borok no saharka ingke 5,000 bonana soyapon borok ang pula phun bai bo kerungi tongo bo sanyapon ri rohorka 5,000 bonori rohorka tai 45,000 phiri bo bithi ro phaiki angka agini sai kisi sa lori rok mangkha ingke atabo hunggange bithi nana soyange ne ngi phai pula phurko yogya na nge tabo hamro rok phaiman bagai taw khe rkhe yogo ingka yogman no bo soimian bagai kabo man bagai kapman bagai tab sujar kisa bathagi tongkha ingka oba hai bising go subai tongo haipano jeng pura paisugoi bisinan basai mangkhang kile jeng ekdom tong thokcha thokeno hambai laisine hni tongmani kintu ta bithi sinana soidlia yogmani bagai ngeti kaisa oma haike kwbangma borok chu gyangai tongo ingke norano sahardi ang norokni bagai basanai ani phone number 6009036356 norok video sakna hangkangke oba haike sakdi mobile oma haike kolok kheta sakdi ta ingke gana khe sakdi gana khe sagane ano rohordi ingke anga video no tisernai ingke asik Tripura rajyo kwbangma jaga ang thanani sombhob ungya ano call khlaipano baksa norok area norok basaini ano video khlai rohordi nukjagoi sawi ang jeta sai tongma haino bono tibu subana musung khongkangkhe ani Google Pay number 6009036356 ani phone number bo obono সময় আমা হরগো চিরখ কাবু ইয়াথিক সাজাগো খঙ্গাকে মাসিনো মাকো তৈজরং থুঙ্গি মা সুরো আফুরনো হিঙ্গাকে খিনামো जों खेबो बिसना मा खिरुओ অলনো मा खिवो सतेके बाजागो ना खिसति हुंनानै आं मामा सारं पाले नकनि सामु खिबिया मा खायो तै बा बाहानि वासि वासिंगा तैजरं थुंगि मारो सारो थुं मा खारो हापन आमा हंगाको horo tep ka bisi khogni ajuro ka mugdri paya phunglo doi pasai mia samung khibi bangnong ma kharu ta bor bi namas kologi ma tonga tai aning ke samung sis ukuya nor lepnan samur somerong maya ukuya bi nama kolong ma tong ka ba sama ama ka phake bin loglogi ma ka bo kamang ma tong dili ma ka bang sarsapan riaskire khajanta hokte bohuk sung nor khane man khana buma bufa hamyang tongphoro obo khibiri jakna buyari hamya ke khibiri jaknai buya wafara hamyang kha nane khibiri jaknai buya ka buma bufa kthang no ahani khibi maya jara bukha sitra maya krei aboti busarok se buma bufa ni khibi mano borok hai bukha ka ham borok ka buma bufa ni khibi maya hamrana musungma bai te kosto borok no hamrana musungma bai belai bebak digino bukha kosto tongmani bagai borok ni sobsobono bukhao muninya jora krikha dili kapnani dili kosto khani na aba hai jora ng tongkha aba hai puruno lukuni chuba sunang borok chuba lai ke tiksa bukha srang tabung nang ko bo haimang tongphoro bahai tong bahai masa aba hai rok sunglai ke bukha tiksa srang kosto pon tiksa pogo haida ingka bahai kene sing bono logiri tonglayane borok ni জীবন তংসা কথাং তংসা বরগনি কাহামুঙ্গি পাশে sak পর্যন্ত जों जे सेक मानसाक जे बखा कस क गोनां र जों माहिके सुबाय तंलाय केति कायसा गांगन रानो नोंखो ताङै सुबाय सा हायरक बो सानाय दङ ओंके आंरि सि फालायसाव आंरि फायलाखै मासे या आनि बिहिक बोसा दङ ओंका आं YouTube नि बर आं खक्सेफन मान्याखौ गरि फालकेसे मासानाय आं तिनियाव जगा फायमानि दा ना साबुले आनो रनायबा ani rangbonya ang thango phayo obahike tuno thango khlayo ngui tongo aboni bagai jara ano tangai chubaya nei sanai rok borok ni bagai ang obo sanamu sungkha ani rangkrekhu ang YouTube ni borang manja kho ri phalibo ani chatrop sungya
hingga salni saptao salni rifalo tei bad baking kang borok ni bagai ongkhoro awani bagai norok ano jeta musuk nei si henane ino ketam subaya aba hairo comment khaikin kan bukhabo kisa bai ma haing ta ko gase kosto khlaine ang mase manung kha bihik busano ang salak sa saune ne ongkori phaimeni subana halaine aba hairo khanja kangke an bo kisa bukhabai aba hairo ta sidi engke aba haikene sing kethalai tongani subalai tongani obosya ni nasikmani ketinin bagi jotono no hambai asung lasine hambai sar norokna singno chini bising tui khlai chubar mani bagai sar captain sar somor sar bijes norok khai borok no belakhen hambai yaparo tabu norok chubama baino borok kusangman kise yognai norok nirang 1500 rahma baino borok phatisa masanai obo hangkangke sar khortam ro phamen borok sar somorjit sar somor deborma hangkangke tei khoroksa sar captain deborma ge sar bijes deborma obo borok atomsa phaine obo onko masumya rokno kasangi mathunai rokno bagui de hne ano kalang thangpai mani ke yang tongo baksa ngor or kisa phungchidi or kisa tongo ge yang botongo ngke yang botongkho ngke yang botongo ang les lekha jage kho obusuk ri kalang phaimani atomsa borok sarigo kol khakya atomsa sari kol khakya angkena phais tongni saka phai tong kangkena chungbo baksa bakha angkangke borok bo bagai tongo ngke nung bo baksa baksidi nung bo ba hai samung khlai tongo ba nung bo baksa baksidi nanya borok samung bai ang bo nara khata ko borok phakya duita gari phaine borok ri kalang thangpai kita ngke tabuk ngkangke obo ani bisik tini bak jagnai